Hi guys, phungka ham joto no tabo hingke ang phungai siri siri bua hoi tongo hingke tabo hingke ang kesa khwayo thangra kha bua towa hobai maiti sawi tse khwayo kapnangoi thangoi tongo norok nukhnamo bo lama norok nukang kai saiman khanamo belai no naithotok jaga sinari belai no naithotok hingke lama gana gana bo phangkhaijak ni bago belai no naithotok ongoi tongo chungkhunui tini thangmani karon hingke chung kwbangma samung tongo bobo kisa bithi paina nangphu hingke ang kwbangma mane thok rok danani nango hingke samung kunui ni no chanani bagui kunui no thanglai jaka hingke chung tabo hingke finally ko bithi dugano sok paika mo bottle petrol tulangnan bagui tujak hingke bo bithi paisini hingke ang kisa video chagoi naka hingke amono hingke mo hingke ani yango cycle berajak nainai di sorok kasarosi hingke ani o konorok nukna kisa cycle distabongoi tongkha amo kaisa tar chojak ni bagui bayahot risk nokono sokoi yango hingke naidi joto bithi mamangmo joto bithi kupulung kuwaini sobse boro dugan eko chung tabukma bithi nahar ka tamoni bagui hingke bini kaisa problem tongkha hingke amoni bagui eko bithi rok naharoi tongo hingke chung tabuk hingke aro paya kono taisa kuwai dugano sokpai lekha kuwai fatui painani bagui nainai di mo kuwai mamang hingke boro bo kisa video rok sagoi nagraka hingke chungkuni khai no hingke tabuk hingke yango okorlai phaileka waisa bono kam tam complete wngmani pore waisa bai no nogo phaileka kunui kunui no hingke satung motini belai no tongkha hingke daki daki no chung kifilui phaileka satung tongmani bagui tongnani onek bejal ungjak hingke tabuk hingke taisa saring mani bagui taisa ongkhor laijak sabka bo jaga thangtong norok no mo hingke ang salia norok no ang thangkai sachnai hingke nainai di lama o ko tabuk bo chung sogoi ka hingke norok pura complete ke saimanai chung bo jaga thangoi tongtei tam khainani bagui thang norok nuknai nai tongdi pura puilani simi paithak hingke mo hingke eko kola bagan ekalogbo school ni mat ganao school ganao sokpai laijak tabuk hingke nainai di guys hingke tabuk hingke takaisa lama chen chungoi takaisa digi thangkha nainai di oroni view rok busung naithotok ongoi tongkha nainai di guys norok jodi phaijak hingke norok khai mankha na mo jaga belai no naithotok ongtongkha hingke tabuk hingke chung sokpaika norok no samani hingke lechu bagano chung sokpaika taklai bosorni tini no first time sokpaimani se lechu se paijak hingke ba chung je manmani mannai manya hingke tomanya chung eko chung tabo eko kok salai tongo lechu malik bai nainai di lechu rok kusukurui kha paijak chung sema bo haino hai phailaio kunui khai no o jagao hingke sema bo haino chung lechu paima jora phaiya khonoi masalia hingke chung taklai bai 2 bosor haino wngkha mane thaisa thani to machakha but chung je muchung mani haike chung mane unglia tamni bagui hingke lechu bwthai paijakni bagui hingke guys norok nukkhana eko tabuk hingke thaisa khe wa bai makhago aro mane kwbangma kwrui khata hingke mono chung chini kismat hingke kisa kharap ongoi thango tamni bagui hingke chung sema bo phaika sema bo haino hingke taklai bo chung kisa thangmani kisa led ongthangkha mane jora lewi thangmani bagui chung taklai boiko norok nukkhana buphang rok khali khali thangbaika bui joto no khagoi sibaika jani jani mantui khakbaika phalbaika chabaika bahaita hingke chung hingke tabuk hingke tophono chung kaije manmani amono chung jono thaisa thainoi chawai thanglainai hingke chawai bo tongo hingke tabuk hingke naide asuk buphang kwbangma thaitam si mangrako jotoi thaitam hingke amono asuk buphang kwbangma tongo o jaga norok phai naimano hingke nahana di kusugo tongmakhai tongo haibano mo khangani बहुत no kosto tamni bagui बहुत kusuk hingke amono wabai no makhagraka hingke nainai di thaisa chainagraka kuno mote khai mankha koyekta hingke chung tabuk hingke chawai akonoi thanglai sinai gai complete chung nuya hamono chung tabuk no thalai sinai mane kam rok khapili lechu rok malang liang thalai sinai ta kismat kharap ni thalai sinai tabuk